Nyob zoo os nawb, tsam no ces kob nag cua nag dub tsis paub puas yog na, tab sis mas ntawm peb no ces kuj hlo li no na. Tam sim no ces yog lub sij hawm uas 3 moos, 4 moos yav tsaus ntuj, no yog hnub tsaus nyiaj ne. Saib, hlo tiag tiag li tsam no na. Tab mas los los nag ces kuv kuj tawm mus sab nraud thaij xwb ces kuv yuav thaij tsis tau ntev na, kuv tsuas thaij me me li no rau peb sawv daws pom xwb. Ntuj tsaus nti li no xwb os lawm. Peb tej tsev no yog tseem los kob cua ko thiab ces yog xyov puas nyob tau lauj. Tej tsev zoo no xwb na, dog dig no xwb. Yog kob cua ko los ces yog ntshe kom qab txag los tsis tau lauj. Thov kom txhob yog na, thov kom txhob yog kob cua ntawd na. Thov kom txhob yog kob ntawd, txawm yog los kom txog ntawm no ces ho me me na. Los nag, tsam no nag tab tom loj, tib loj li no na. Ces tsam no ces los los cua ces thaij li no xwb os na, thaij li no sawv daws saib li xwb. Nyob zoo sawv daws na, ib tsam nag tu muaj tus tsis mam li thaij ntxiv rau sawv daws saib os. Nyob zoo na.